ازيكم يا ابطال؟ النهارده هنسرق طيارة واحد غني جدا. دي حاجة صعبة على صوت اليوتيوب، بس ان شاء الله مش هتكون صعبة عليا. طب شوف دي صعبة على مين؟ طب شوف بقى دي صعبة ولا لا؟ اي والله ما كنت اقصد، والله ما كنت اقصد، والله ما كنت اقصد. ازيكم يا ابطال؟ معاكم حلقة، ازيكم يا اساطير؟ معاكم حلقة جديدة من قناة محمد عصام من قناة اسطورة اليوتيوب. قبل أن نبدأ حلقة النهاردة اوصيكم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. عايز المقطع ده يوصل ل20,000 لايك. وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس الاشعارات ليصلكم كل جديد. يلا بينا نبدأ. احنا النهاردة هنسرق طيارة واحد غني جدا. يلا بينا نبدأ. عصابة يلا بينا بقى. قدامنا 4 اختيارات نختار منهم. ده الأول. نسمع، هجرب القفزة دي. يلا حصل. هجرب ده. لا، كرسي كله. يلا حصل. ملحقتش. التجربة نفعتش. هنشوف تجربة تانية. نجرب السماعة دي. اختار ايه؟ هجرب دي. ايه ده؟ قنبلة. حلو. يلا حصل. طب هنجرب دي. جه ثبتني بسلاح. طب هجرب المكنسة دي. Hey, good job there. Oh, so we should probably look for something incriminating. Something that we can use to prove that they're criminals, you know? I mean, the whole point of this operation. Alright, gentlemen. We've been tasked with developing new weapons for the clan. Any ideas? I was kind of thinking. Yeah. Right, so if we go up to 3 caliber... Hey, you there. What do you think you're doing? It's Smith, right? What are you doing here, mate? Your wife's just gone into labour. Take that escape pod behind you. It'll take you right to the hospital. Go ahead. Don't worry. I'll tell the chief. طب اجرب الريموت ده.
أجرب سمغ. No, we can't do that. Why not, man? You do realize how much a solid gold cannon would weigh, don't you? Dude, we totally got enough اتعلق power. في السقف. What do you think, man? Well, I'm still kind of new here, so I'm not really sure what to say. بعدين Oh, hey, you see that record sign? Where it says records? That'd probably be a good place to look, right? Let me just, help you get across that gap. Huh? يلا نكمل. ايه ده؟ اجرب ده. Alright, here it comes. Pardon. وصل. Press the button. That guy knows how to open the door. Yeah, why don't you let me take care of this? This. Yeah. اجرب ايه؟ اجرب دي كده. Wow, this guy really is a moron. Can't believe he doesn't know how to open a door. Whoops. ايه الغبي ده؟ طب هجرب دي كده. Alright, get to bring out the big guns. Hey, you should be good to go now. هتتعود عليا انا كمان. طب اجرب العظمة دي. حلو سهل. Oh man, I remember this. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. Oh man. ما خدتش بالي. هو ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل؟ مفيش حاجة حصل. I remember this. يلا بقى Good thing nobody نشوف knows about الحالات this اللي or we'd احنا be in a عملناها. lot of trouble. ثلاثة. Oh man, I remember this. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. Oh man, that duck just flew right into the propeller. Oh, what a mess. ايه اللي حصل؟ Oh man, I remember this. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. Falcon! Oh man, I remember this. Good thing nobody knows about this. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of هو trouble. عايز ايه؟ عنكبوت صناعة. Oh, hello, Mr. Spider. Alright, you got some evidence. Oh, wait. There's no way you're getting والله through حلو، there. ضرب عدنا. Lots of guys and there's lots of guns. That's all I'm gonna say. It looks like you can get around if you go through that air duct. Alright, I've hacked into their power grid. What do you want me to do? اجرب اللي في النص. Okay, ده. I'll reroute the power to a random room, that's fine. Alright, Henry, you're almost there. I'm right outside, so just open the bay doors and I'll get you on the chopper. عدنا يعني. Hey, what are you doing? Yeah, we got a situation down in the cargo bay. اجرب ده. Hey, there's a button on your earpiece. You should press it. What's going?
This could be a problem. المهمة نجحت. نجحنا يا شباب في المهمة الأولى. في مهمة تانية ولا لأ؟ طب ايه ده بقى؟ ما احنا عندنا. Hey, there's a button on your earpiece. You should press it. ما عندنا. This could be a problem. نشوف Alright, I've hacked into their المفروض power grid. What do you want me to do? احنا عندنا دي. المهمة الجاية الهروب من السجن. بدأ. Oh, yeah. ايه ده؟ قدامنا طرق نخرج بيها. طب هجرب دي كده. نزل اهو. اما نشوف هيعمل ايه. يلا يا شباب نكمل مع بعض. قدامنا اختيارين، هنختار انهي واحد. نجرب ده. ماشي حلو، فتحنا البلاط. بسرعة. ملحقتش. قدامنا ايه ده؟ Oh, yeah. You're free to go. هنجربها تاني. هننزل. هنزل بده. وقعت قدام البوستين. خبط. نشوف لو جربت التاني ايه هيحصل. نجرب التاني. طلعت على الحيطة وعملت شوية شقلبات. مت. كنت هضربه كده. مثلا يبقى هنرجع من هنا. تعال نجرب دي كده.
نشوف مع بعض. في ظابط وانا ما كنت بنحب. ضربني، كنت هضربه. عايدة ضربني زي ما ضربت. هعملها تاني. هي دي الحل. هو بينضرب. طب ازاي؟ ما خدتش بالي. انا هضربه كده كده هضربه. هكسب المرة دي ان شاء الله. ضربته كده. قتلت اتنين. اعمل ايه؟ اضرب الكرسي. ماشي هتفهم. احاول كده. اللي قاعد انا بحسب انا بطرت. اجرب دي كده. حب وقعت. موت. طب هجرب المظلة. القفز بالمظلة. باراشوت يعني. المظلة طار. كسرت. اشتركت. رجعني الزنزانة تاني. يبقى ما قدامش غير الحل ده. اجربه. بنزين. الحرية. كده يا شباب يكون الفيديو بتاعنا بشكل كامل. عايز المقطع ده يوصل ل20,000 لايك عشان كان جامد جدا. في الأول سرقنا طيارة الراجل الغني وبعدين هربنا من السجن. ده كان جامد.